Awor nos ta bisa, ey, boso ta pone tur esakinan, kiko boso ta mara na dje? Pa ku tur e reglanan i e kampaña ku nos a bin kuné, ku Disiplina Ta Gana Mas, nos a pensa duru. Anto nos a pensa kon nos ta hasi rekompensá e ekipo mas disipliná. Pasobra ya kaba bo tin e kopa pa kampion, supkampion i terser lugá, medalianan pa kada mucha. Kada un mucha ta haña na su forma, e ta haña algu den Kopalito. Niun mucha ta bai kas man bashí. Pero ta importante sí pa esunnan ku a hasi nan esfuerso i ta un ehèmpel pa e restu pa nan wòrdu rekompensá di un forma mas amplio. Den kuadro di esaki, MCB i FFB a pone nan skouder bai di bou di e proyekto aki i e ekipo mas disipliná lo gana un biahe pa su ekipo full inclusive ku tur kos, ke men pa Kòrsou òf pa un wega di Nations League ku Boneiru lo bai partisipá na dje. Esaki lo sosodé promé ku fin di aña. Ke men Copa Lito 2023 ta trese algu speshal. E ta trese algu ku nos ta bai introdusí ku disiplina ta gana mas, pero di tal forma tambe a sòru sigur pa si e muchanan aki kumpli ku disiplina ta gana mas, ku nan wòrdu rekompensá pa ku esaki di un forma espeshal. Mi ta kere tur mucha i tur mayor i tur coach di ekipo ku ta bezig skuchando awor aki lo ke sa mas i tambe lo ke forma parti di e biahe pa Kòrsou i Nations League. Ami mes sinta akinan komo representante di Komishon Futbòl Hubenil, tambe coach, tin hopi gana di forma parti di e biahe ku ta bai tin. Pero naturalmente e ta kuminsá na kada un di nos tambe komo e menshoná, disiplina ta gana mas. I komo chèri riba e bola awe, nos no ke pa bosnan bai kas sin ku bosnan skucha e jingle. Kimen mi ta kere nos ta bai pasa, no, mi ta bai prome ku nos bai pa e jingle, mi ta kere eigenlijk pasa pa media tur esnan presente si tin pregunta tantu na mi persona komo Komishon Futbòl Hubenil ku ta forma parti ku mi otro miembronan tambe ku ta organisá esaki, si tin pregunta na organisatorio òf tin pregunta na kualke persona ku nan enseñá ku nos por hasi esakinan, anto despues nos lo pasa kaminda nos tur huntu akinan lo bai baila riba e jingle di Disiplina Ta Gana Mas.